Svmaq kè shøq tøt ko. Mvyvp nà mègø be dìkà. Mvnøng lá vsvng shø̀nzèrì. O, vsvng shø̀nzèrì yv́ng mì. Pà gøm shø̀n ìlú wá shø̀n ìlú. Hello. Gvray Jejú kaq svng gvzà dvbùlv́m vlá mì oqà wa we bóy dènøng 2011 nǿng taq bóy yalòng oqà wa we bóy yalòng nø Adø Christmas bóy gvbà lè dv́ng rám taq ni ngvrá mì wv̀ng nø cun òe. Wedí rvt nø dèni yayv́ng bóy taq èkø̀m ráshà we, dvgá yv́ng kèní dì ráshà we nvm vchvng rì svng gø gvzà dvbù íe. Èkvt nø yayv́ng bóy bìnlv́m rvt nø adø mvkún zàywà rì zvt rì taq dèzaqshì ráshà we, møtlv́m dang taq dèzaqshì ráshà we, vdang vdang ó, adø bóy dvcøp we bv̀nlì rì, shvmu shvmut we bv̀nlì rì, dang dang taq gvzà shvla dè dèzaqshì ráshà we, yv́ng lúnshìe, wedí rvt nø, gvzà dvbùlv́m vlá mì, gvray dvgùng gvzà bungá mì, shit dìgv̀n namaq mvdv̀m vlá tuq daq, mèpvng gø yadø dvzaqshàì, vjúr rvt laqí. Vjúr nø vháng vtvng yv́ng we pàwá we dá ngò we nøngmaqò gvray yá. Dèní oqà wa we bóy yalòng nv̀mlat yv́ng kèní lv̀ngdø̀m tìci høq nàí dèbang shvt bǿshà nø mvme shvla dø yadø gvray nà kaq svng yú ní yú yà. Vrá mvluq mvtv̀m zàng gø luq tv̀m dø mvgø̀ mvgøm zàng gø gø gøm dø gvray dvbang yv́ng kèní wa lun bǿshà bv̀nlì yalòng pà mvrá cè adø lv̀ngdø̀m tìci høq wa lun bǿshà rvt oqà yadø wa lun nì mènø nøngmaq nònggùn rvt nø mø̀í gvrayí dèbangshà rvt nø gvrayí shègǿn nashà nø bóy yalòng wa lun bǿshà rvt íe wa nø gvray kaq oqà. Wervt nø bóy yalòng taq dvzømshì bǿì we, gvray mòngkà dvshvngā we, shvring shvtaq we, rvtø̄ shøl we, møt zay, møt we, zaywa wa we, shvring shvtaq we, shvlé lè taq yadø bóy dvzø mò we, vlu zvng we, v́mpà v́mrà dang dvzaqshì we, bóy lum we, dang mvrv̀ng taq dvzaqshì bǿì rì svng muqlàng taq lap Vkàngpè nà yv́ng kèní mòngzø̀l lòng luqtv̀m dèlvt lú nò. Kakèní kukaq svng gø nà shvmán jejú nø ya mvdv̀m vteqteq wà laq tuq daq nà svng oqà wae nø bóy dvchøm we lv̀ngdø̀m dvchøm vjú oqà wae suri chv́ngkàngpè Yesu Kristu mvkèní rvchàìe. Amen.